Karibu nthĩnĩ wa ũkava wa mũthya wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka, vala twĩthaa twĩkomana na atongoi kĩvathũkany'o, na nĩngwathie kana na twĩna mũtongoi nũvikie nthĩnĩ wa studio sitũ. Na kĩeleelo kĩnene kya kĩlungu kĩĩ wĩsaa ĩthĩa nĩ kũneenanĩsya maũndũ mũno mũno kauntinĩ sitũ na nthĩ itũ ya Kenya, twĩsisya ũteti na ũthũkũmi, nũndũ syĩndũ isu ilĩ nĩtavasya syĩtianaa. Nĩkyo kĩtumi wonaa o ĩvinda kwa ĩvinda twĩũka vaa tũineenea maũndũ meũkonia ũteti na ũthũkũmi syambatanĩte vamwe ĩmwe kwa ĩmwe. Na nĩvo twĩthaa tũikomana na atongoi kĩvathũkany'o, na ũmũnthĩ twĩna MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũtonguni, nĩ kũya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kĩtui, Mheshimiwa Benjamin Mulandi. Ngalĩkonĩ ĩsu mamwĩtaa Kĩluma, ndyĩsĩ mamwĩtĩaa ũu kyaũ, nũwĩsa ĩthĩa aitũtavya nĩkĩ wĩtawa Kĩluma. Nyie nĩtwa Erastus Nzomo, karibu nĩ kenda ũsyĩthĩe twaneenania. Ambĩĩa kũtũma maũtũmani maku mawoni kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa Facebook twĩ ĩmwe kwa ĩmwe mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV. Na ĩndĩ kĩlungunĩ kĩĩ nĩvo nĩũnengae mwanya wa kũndavya ngalĩkonĩ ya kwaku, kĩsionĩ kya kwaku, vala ũĩ wona ũthũkũmi ũendee ata. Ũthũkũmi kĩsionĩ kya kwaku wona ũendee ata. Tũma ũtũmani, nĩngwĩtha ndisoma o tũendee na kĩlungu. Na ĩndĩ Kĩluma, yes, karibu mũno Studio TV, kana Mũtongoi TV studio, na ti karibu nũndũ wĩna, twamina myaka ĩlĩ ũtoka kũũ, wĩna mwoo ndyĩsĩ waĩva. Ĩĩ. Thank you mũno, Erastus, nũndũ wa kũni host katika this morning show. Probably kwa asyaĩĩsya maitũ na ethukĩĩsya maitũ nĩtawa Benjamin Mulandi, o ũu Erastus wawetaa, kana Mheshimiwa Kĩluma, Mheshimiwa mũsakũe ward ya Mũtonguni, ĩla ĩ kĩlio mbunge kya Kitui West, kana kũla kwa Edith Wanyenze, nzakũĩte independent, ngũthũkũma andũ ma Mũtonguni mbungeni. Thank you. Ĩĩ, oh, ĩĩ, we ũsakũĩtwe independent, ũtena kyama. Na ĩndĩ twĩlika ĩmwe kwa ĩmwe, nĩnaweta kana kĩeleelo vaa nĩ kũneenanĩsya maũndũ meũkonia ũthũkũmi na ũteti, na tũtambĩte ũlika maũndũ meũkonia ũteti, nendaa twambe ũneenea ũthũkũmi. Waweta kana ũsakũĩtwe nĩ ene nthĩ ma Mũtonguni, kĩeleelo nĩ kũmathũkũma nthĩnĩ wa ila mawĩa atatũ ta MCA waĩlĩte ũthũkũma. Tũtanamba ũlika o mũno nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui, ta wĩa ũmwe waku ũkũnaa wa oversight role, ndyĩsĩ watata ũsisya ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui kũvikĩa oyu, myaka ĩlĩ na myei kauta, no vanasongwa, vaendeewa ata nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui, ũithũkũma wĩa waku wa oversight role, nĩwonete ũthũkũmi ũendee ata kũvikĩa oyu? Twendee nesa kaunti ya Kitui. Ti nesa mũno, but at least ve notable improvement wa compare na last regime. Ĩu wasya, wĩa ũmwe witũ nĩ oversight, na twĩthaa tũkunĩkĩla ũthũkũmi wa governor, ithyĩ ta MCAs, ũndũ ũthũkũmĩte. Na nĩkũlya andũ ma Kitui na ma Kenya at large, meke expect o kĩla ĩvinda tũkũnangĩa mbĩ mũsumbĩ witũ Ruto kana governors sitũ, governor witũ Malombe. The more MCAs syeka praise and worship kwa governor, the more syarekelelya wĩa woo wa kwĩka oversight. Nyie ta mũkũnie kura ward ya Mũtonguni, nĩthĩĩtwe wasya wakwa wĩ ĩũlũ, nĩendeea kwĩka oversight kana ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya Malombe. Na so far so good, county government ya Kitui ĩendee nesa. No twĩkasĩte. Thank you. Ĩĩ, kwĩkasa kũũ weta nĩ kwĩva maybe vena kwa ngelekany'o ita Mũtonguni. No twasye nthĩnĩ wa, we first term MCA, nĩ ndũlikile tuo 2022. No twasye kũvikĩa vau mwene nthĩ atonya ũtanĩa kyaũ, ũkasya vaa vena this project, vena project ĩno, kavinda kala ũkasya nĩmwĩkasĩte, nĩ maybe ene nthĩ ma Kitui, apart from even Mũtonguni kwaku, ĩ county ward syonthe syĩ 40. Ve mĩlati kĩvathũkany'o mwene nthĩ ũtonya kwolota mwene nthĩ wa Kitui, tũkasya, ĩ, kweli twĩkasĩte nũndũ paa nthĩnĩ wa this project nĩtũvikĩte vana na tũkavika vana. Ve mũradi kana program yĩtawa CLEDIP, ĩla ĩnenganae project ĩmwe katika the 247 village katika Kitui County yonthe. Na Mũtonguni ward ĩna villages thanthatũ, na nĩtũvikĩie kũnengane mawoni maitũ ta ene nthĩ, na twosewa project ĩmwe per village, na twĩtha tũũthũkũma project isu sya CLEDIP kĩla village ya Mũtonguni. Twasya village, tũmaanisha the locations. Katika serikali ya mũtiũko, locations syĩthaa villages. Villages. Ĩ, kũu tũtema malelũ, tũkwĩkĩa ndovoi solar, na tũũvukũsya mĩnanda, na twĩka maũndũ maingĩ. Kĩngĩ pia, nĩtwĩ na program ya kũtema malelũ ala ma Kitui County, ala ma county government, county roads. Na nĩtũnekĩie mbesa sya kũtema 70 kilometers kĩla ward. Kwoou mĩtũkĩ mũno, nĩtũ roll out program ya roads grading across ward ya Mũtonguni na pia the 40 wards sya Kitui County. Those are some of the projects ila syĩ mbee witũ, na pia ministries, kĩla ministry ĩthaa ĩngaĩle mbesa sya ũthũkũma. Pia nĩtweteele kwakĩwa ilasi, kwĩkĩwa mataa katika soko sitũ, na maũndũ angĩ ala me mbee witũ ma ũthũkũmi. Kwoou maũndũ ala maingĩ ngũkũelewa nĩ kana nĩmavanĩĩwe kwĩkwa ti meke. Ala maingĩ. Kĩla mwaka wĩthaa na budget yaw'o, yes, na program ya kĩla kĩũthũkũmwa. No nenda kwasya kana it is true, twĩ second half ya mwaka. Nũndũ mwaka wambĩĩa mwei wa thanthatũ, ũthela mwei wa thanthatũ. Kwa hiyo nĩtũminie 6 months, tũlikie second bit of the financial year. Na w'oki maũndũ ti mathũkũme. But we are hoping for the 6 months. Kĩla kyonthe tũneekĩie katika budget ta aheshimiwa, ithuĩ tũketaa kwĩkĩa katika budget. Yeah. Nao governor na timu yake ĩkũ implement. Kwoou twĩ hope tũkũnie wĩa witũ ta aheshimiwa, twanenge governor budget na twamũnenge supplementary budget tũ. Kwoou nĩ wĩa wake na timu yake ya ministers na CEOs ma implement kĩla tũmanengie. Ĩĩ, ĩĩ, na ĩndĩ mwaka wa ũthũkũmi wambĩĩa ĩtukũ 1 mwei wa mũonza tu. Yeah, sure. Nginya matukũ 30 mwei wa thanthatũ. Sure. Na twĩ vau, wĩ ũnaweta, ũyambĩĩa nĩwaweta ma MCA mambĩĩa ũkũnangĩa mbĩ silikalĩ, maũndũ ma mũthemba ũsu. Ũnyanya wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa executive, nĩtwĩthĩtwe tũyona kwĩna maũndũ matũtonya kwasya kana nĩ ma ũteti maingĩ mũno malikĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũũ wa kaunti ya Kitui. Ũtonya ũtavya mwene nthĩ kana ũnyanya wenyu na serikali ya Doctor Julius Malombe ũilangya ata ũnyanya, relationship katikati ya assembly na the executive, nĩ kenda yu kũlya makũlyo ala next. Article 173 ya katiba ka Kenya yaĩtye there shall be county government. Na yasya county government shall consist of the county assembly and the county executive. Kwoou serikali ya mũtiũko ĩseũvĩtwe nĩ county government, I mean, nĩ executive na pia mbunge. Na ou twasya wĩa wa mbunge nĩ ũkunĩkĩla governor na timu yake mathũkũmi tata. Ũnyanya wa mbunge na serikali ĩla ĩ kĩvĩlanĩ, twasye Kitui, tũi recess December, twĩthĩ twendee nesa katika relationship yitũ na governor. Nũndũ twĩ na ĩseso ya kumya minister wa finance. Yes. Lakini motion ĩna go through mbungeni. Nũndũ wa itumi na ithyĩ ta aheshimiwa nyie Mheshimiwa Kĩluma Mũkũni kura Mũtonguni ward. Andũ ma Mũtonguni ward ĩla mambona mbungeni, nĩthaa vu ngũwakilisha interest syoo, nĩ kanyw'a woo, metho moo, na matũ moo. Na naneena, neenaa wendi wa andũ ma Mũtonguni. Na ou nasya, mwona twakũnangĩa gavana moko mũno, mũmanye vena thĩna mũno. Nyie nĩnaĩ katika side ila tĩnasya tũng'uthũle mũthũkũmi ũsu nũndũ wa itumi na ila ũnatathũkũmĩte nesa. Kwoou andũ ma Kitui County, nĩkwatya kana mũndũ nĩmolũngwa katika government ya Kitui wĩthĩe nĩtwathũkũma twĩ na mũuo na mwamba, lakini vetha thĩna, nĩ jukumu yitũ ta MCAs kwĩa ngavana, mũnene witũ, vaa vena thĩna, tũrekebishe. Kwoou nĩ duty yaitũ ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa gavana. We ũnaweta ngewa ya praise and worship. We wĩenda kũweta kana nthĩnĩ wa mbunge ya Kitui vena kĩkundi kĩu kya kũkũnanga mbĩ ona maũndũ maendete naĩ? Ĩĩ, vena kĩkundi kya kĩsubscribĩte kwa ũkũnangi wa mbĩ. Na kwĩthĩa mekwona serikali ũthũkũma naĩ, meona serikali kĩla kĩndũ yo yendeesye nesa. Mbunge ya Kitui no nasye kana nĩ sharply divided into two fronts. Ve ala mosisya makwĩa governor, governor, vaa vaendee naĩ, na ve angĩ, na kwa naĩ, makwasya governor ũendee nesa na king live long. Ĩĩ. Twĩ vau, nĩvo kwona nũndũ wasya wĩ ũmwe katĩ wa ala manasukumĩte kana manakwataa mbau mũtalatala wa kũmũng'uthũla Minister Peter Mwĩkya Kilonzo Tangawizi kuma ovisinĩ, na nũĩ waweta kana vena kĩkosi kĩngĩ kĩla wotekyo kya kũkũnanga mbeo na maũndũ mathi naĩ matasya maũndũ maendete nesa. We wĩthũkũma wĩa wa ũkunĩkĩla, na maybe twakwona maũndũ maendete, nĩ kyaũ kĩendee naĩ? Nĩ kyaũ kyu ũtonasya kĩendee naĩ? Na kĩkundi kĩĩ kĩngĩ kya ma MCA kĩkũnanga mbĩ maũndũ maendete naĩ, mayasya maendete nesa, a maũndũ aa maendete naĩ nĩ meva nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui? Mbungenĩ ya Kitui, kana ũthũkũminĩ wa Kitui County, vanaĩ na issue tũnaĩ nasyo katika ministry ĩsu ya finance, na ũthũkũmi ũmwe ũnaĩ wosany'a wa koti. O ũndũ wĩsĩ Erastus, Kitui County nene na ĩna resources. Last financial year tũnosanisye koti wa milioni 585, 585 million. Nayo ĩla ĩtawa Commission of Revenue Allocation, yeah, ĩna projection ya 1.6 billion. Ũkwĩthĩa that we a third of what we should be collecting as a county. Kwa hiyo ĩnaĩ one of the things that tunaona ũthũkũmi wa minister ũsu ũte mũseo, lakini twĩ hope kana going forward, serikali ya our governor, Doctor Julius Malombe, nĩ kũ pull up the socks, nĩ kana wĩthĩe nĩtweekatĩĩa kana nĩtweekĩa bidii wosanyanĩ wa koti. Twosanya koti ũno nĩwe ũtũtetheesya kwaka ilasi sya ECD. Koti ũũ nĩwe ũtũtetheesya kwĩ vaa ve mwene nthĩ twĩnze ndovoi andũ manyw'e kĩw'ũ. Serikali nene ya ĩ national government tũnengae about 14 billion, 13 billion. Naitũ twaĩle kwĩka ata tũ collect at least a billion. Twĩna a billion, twĩ assured kana there are more developments going to roll out in our various villages in the wards. Syĩndũ ingĩ sinaĩ na mathĩna nĩ issues sya ndovoi kwĩnzwa katika private land, na syĩndũ ingĩ mbingĩ sinaĩ na mathĩna na minister, lakini asu manathelya maũndũ asu, na we have opened a new page, and we are hoping that the executive now will align its things na maũthũkũma ene nthĩ ma Kitui County. Mheshimiwa Kiluma, nũndũ nĩw'e wa maũndũ asu, mathĩna asu waneenea yu, nĩw'e ma surround Tangawizi, the CEC wa finance, nĩ kwonany'a kana thĩna mũnene wa Kitui na mathĩna ala ũkwona taku ta wĩ mheshimiwa wa Mũtongunĩ, mathĩna mekũmbĩte kaunti ya Kitui na ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui, nĩ minister ũsu nĩwe thĩna, kana thĩna mũnene ũsu nĩwe thĩna mũnene? Nũndũ maũndũ asu aweta methiũũka kwake. Erastus, that's a closed page. I think kũi mathĩna asu mathelile. I think itũminie issues isu tũnasyo. Tũisaiwa issues isu ingĩ Kitui. Nĩthelie. Na kyakwa nũkũlya mũnene wa mbunge, Speaker Kinengo Katisya, na Governor Julius Malombe, they are the leaders of the two arms of government. Tũũnganĩsyei aheshimiwa, nĩ kana wĩthĩe nĩtwathũkũma. Ĩla twĩna tussle between executive na mbunge, probably twĩthũkũma effectively. Kwoou ngũlya tũvinge chapter kĩu tũnayakyo kya mwaka mũvelu, nĩtũkwatie mwaka ũngĩ ũmbya, twete vakuvĩ executive na mbunge, lakini tũikolwe nĩ mawĩa maitũ ma ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa governor. Governor athi nai atwĩtĩkĩlye to voice our issues ta MCAs. Na ndakoone tũmũvũa, tũvũa ngavana Malombe, twĩkĩte ũmwĩa mũnene, vaa vai naĩ, rekebisha nĩ kana wĩthĩe nĩwathũkũma andũ ma Kitui County. Tũendee na kũmũtetheesya kũthũkũma andũ ma Kitui County. Kwoou, Erastus, ndikwenda to dwell much on what happened last year. That's a closed page. Ũũ nĩ mwaka ũngĩ, na tũ expect maũndũ nĩ moi nesa ma Kitui County. Nĩneew'a waweta nesa ĩ kana ngewa ya kũmbana nũseo, tũtanamba ũvika vau, nũndũ nekũlya ĩũlũ wa ũmbano ũsu, nĩwaweta gavana aĩle ũmwĩtĩkĩlya, ũkesa ĩthĩa nĩmwamũlũnga kũla wathi naĩ. Correct? Nĩkũmaanisha kana gavana Malombe, ĩvinda ĩsu mũthũkũmĩte nake myaka ĩsu ĩlĩ na myei kauta, ndethĩĩtwe ayĩtĩkĩla criticism kana ayĩtĩkĩla mũimũlũnga inyw'ĩ ta mbunge. Nĩ kwonany'a? No nasye ĩĩ kana eka ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ wa saa ingĩ ithyĩ MCAs ila twookĩlya wasya witũ na twaasya vaa vaendetwe naĩ, kwĩna a lot of outcry katika social media. Kwĩtha ve andũ maĩve, ma bloggers, mootũ brand ta tũvwa serikali. Ĩla nokĩla nasye ũiiti sivitalĩnĩ ũendee naĩ. Ũkwĩw'a mitandaoni MCA wa Mũtonguni, Mheshimiwa Kĩluma, nũkwatisye kaũ na gavana witũ. Kwoou vethĩtwe vena issue ĩsu ya ũkwĩthĩa nĩtũ brand ona tũvũa kyo, tũvũa gavana, of which we are the mouthpiece ya andũ maitũ ala matũsakuĩte. Na twa raise our concerns, twa raise concerns sya andũ ala makonete kura ma Kitui County. We were elected kuwakilisha andũ asu mbungeni na kwĩka oversight na kũseũvya mĩao katika mbunge ya Kitui. Twĩneenea ĩ ngewa ya wasya tũvingũe kana mwaka ũũ nĩ mwaka ũngĩ, nĩ mwaĩle ũvingũa chapter kĩngĩ kyeũ. Na tũtosisya o vau ĩtina, nĩ kenda yu tũko ngewa sya ũvingũa chapter kyeũ. Nasya vau ĩtina nĩthĩtwe ndiona ũnyanya wa mbunge na executive ũyũka wĩtha wĩ slippery kana wĩ elusive, eh? Wĩsaithĩa ve kavinda kamwe ngwona Gavana Malombe na Speaker Mheshimiwa Kinengo na mbunge, asu tu matongoesye Kinengo na Gavana tu matongoesye nthĩnĩ wa ngava isu ilĩ, ũkava wa executive na ũkava wa assembly. Mayũka maineena yĩmwe, nĩngũlikanĩte ĩvinda ya mũtalatala ũmwe wavĩtũkĩthasya wa kĩthangathĩ. Ngũlikana kyathĩnĩ kĩu, ũndũ atongoi asu elĩ moonanisye ũthũkũmi wa vamwe, na asyoka ĩngĩ noona ndĩsĩ retreat yaĩ va, ndĩsĩ mwaendete va, Mombasa. Noona Mombasa. Noona ĩngĩ ũnyanya wĩ mũseo, twĩkalanga. Kwona ĩngĩ kĩndũ kĩivĩndũkana, vayambĩa kwĩkw'a ndeto, wĩkalanga, wĩw'a nĩtwaĩle ĩtany'a ũekeo. Ũekeo ũyũ tĩkwenda, ũekeo twenda ume kĩtaanĩ vala mwaneenea. So, ĩla tũkwasya tũvingũa new chapter, twĩasya ata, Mheshimiwa, na maũndũ asu onthe naweta methĩtwe maihappen vau ĩtina? Twĩasya tũvingũa chapter mpya. Twĩasya serikali yaitũ ya Kitui, ĩtongoew'e nĩ ngavana witũ, etĩkĩle kũkosoa. Kũla kwĩna ũthweeku, tũmũkosoe, tũmũkosoa na kyaũ? Na wendo. Na issue ya MCAs nĩ sya ngavana, ii nĩ sya speaker, ii syũvũa ngavana, ii syũvũa speaker, ũthele. Nũndũ mbunge yaanĩka katĩkatĩ, ĩmaanisha kana ĩina ngwatano. Na ĩna na ngwatano ĩmaanisha kana ĩla wĩa woo wĩ vaa mbungenĩ ĩthũkũma effectively. Nũndũ wĩa witũ twaũkĩthya budget yoka, nĩyendaa threshold, kana o motions yendaa threshold. Na ĩla tũaanĩkĩte katĩkatĩ, ĩmaanisha kana twĩthũkũma effectively. Kwoou ũu wakũlya, kyakwa no kũlya, ũu nĩnasya kana nĩtũkwenda anene aa melĩ matongoesye ngalĩko syoo katika ũneenany'a wa kũete mũuo, nĩ kana ĩthe twathũkũma twĩ ĩmwe. As we talk, we are divided as an assembly. Mwĩ, ehe. Yeah. Ũneenany'anĩ ũsu, nĩwĩsĩ, katika ũneenany'a yu, kwa ngelekany'o ta kũya Congo, kwĩna ithokoo ii sya M23 na Congolese Army. Wĩsaa ĩthĩa vena maybe, na ngwĩthukĩĩsya ũndũ ũneena yu, nĩ kana mwĩ willing, kana ngalĩkonĩ ya kwenyu nĩmwĩyũmbanĩtye kwĩtha na ũneenany'a vamwe, kũka vamwe, kũsũanĩa vamwe, na kũsongya kaunti ya Kitui na mbee, maũndũ meũkonya ũthũkũmi na mwene nthĩ kũtetheka. No wĩthĩwe ve na ngalĩko ĩmwe yũmĩtye ngoo nthĩnĩ wa kĩ, nũndũ nĩsĩ nĩkũlyo nĩkĩ? Nĩkũlyo nũndũ in several occasions, eke ũmũkũnĩa simũ. Nĩke silent. Nĩ kana tũendee. Yes. Okay, okay. Aya, nice. Nĩkũlyo nũndũ kwa several occasions, na o yu mĩtũkĩ, nĩtwonie governor aneena sanzũ. Aweta nesa kana eke ũtinda mwĩmbĩa ĩĩ mwĩtisye ũekeo. Mwene vala mwaneeneaa vaya kĩtaanĩ. Endai vo, mũmbĩtisye ũekeo vo. Nĩ kwonany'a kana we kwĩ kwake easya kana mbunge nĩnamũvũthisye, kana nĩkũlikĩlĩla ũthũkũmi wake, maybe ninyu mwĩna mavĩtyo, ngavana easya, ngewa ii mũneeneasya ĩ nĩkwĩtya ũekeo, kyaũ, kyaũ. Endai vaa kĩtaanĩ mũmbĩtĩsye wekeo vu. Is that the way to go? Kũthi kĩtaanĩ. Etha nĩwe waneenie, kwa ngelekany'o vandũ noni ũineenea. Ĩsya ĩkyathĩnĩ kĩva. No kwete kaneeni. Maybe ve ndeto ila waneenie ũu. Yu gavana enda ũsyoke vau. Etha nue yu kwa nĩ ũtũmĩte ngelekany'o nũndũ nue wĩ vano. Etha nue yu ũsyoke vau kyathĩnĩ kĩu, etha nĩ mathikonĩ kana nĩ kyathĩnĩ kya ngasya, ũkaneenee vau ũmwĩtie wekeo ũsu. Is that the way to go? No, that's not the way to go. Nũndũ nyie Mheshimiwa Kĩluma nĩnakũniwe kula Mũtũngũnĩ, tiw'o? Na gavana Malombe nĩwakũniwe kula Mũtũngũnĩ. Yes. Nĩwakũniwe kula katika ward syĩ 40. Na ala mangũnie kula, makũnie Malombe kula. Na ithyonthe twelĩ twĩ na jukumu ya mathũkũma. Kwoou twĩwa twĩtie apology nũndũ wa kũmũkosoa. I think that may not be the right way to go. Nũndũ yu ĩla tũkosoie ũthũkũmi mũthũku, na tĩĩwa twĩtie apology nũndũ wa kũkosoa governor. Governor aĩle kwĩtĩkĩla tũmũkosoe. Nũndũ yu twĩvo tũmũkosoe na twĩvo tũmũkunĩkĩle ũndũ ũkũthũkũma. Nĩwonie Mwandu Wavinya Ndeti, eya MPs ala mena mwanya wa ũmũkosoa nĩ Senate na MCAs. Na kĩkatiba vailyĩ ũu. Kwoou ngũlya our governor tũmwendete, we support him nũndũ nyie nake nithyĩ twaĩle ũthũkũma Mũtũngũnĩ. We nĩwe ũkũ-implement projects Mũtũngũnĩ, nakwa ninyie ngũmũnenge kyaũ budget katika mbungeni. Kwoou nĩmũkũlya gavana witũ, ti aĩ we are stooping too low kwa kũmwĩtya wekeo, but ndaĩle demand twĩ katika public twĩtye wekeo. Nũndũ kĩu tũnaneenie, kana kĩnaneenw'e, tũnaneenaa tũũsũvĩo malĩ ya ene nthĩ, na tũkwenda ũthũkũmi wa Kitui County ũsonge na mbee. Kwoou kwasya twĩ itaanĩ tũketye wekeo ku, it's not holding water to me. Kwoou woni waku nĩ kana etha nĩ mũuo kwoneka, vaĩle kwĩtha na ũmbano wa the two arms of government, the county government of Kitui, ũtongoew'e nĩ the two leaders, asu twaĩ tũnaweta speaker na governor. Ĩndĩ yu ti kũsyoka ĩngĩ, kĩu weta, etha nĩ ndeto syaneeniwe, etha nĩ speaker waneenie, etha nĩ majority leader Harrison waneenie kwa ngelekany'o, etha nĩ mũndũ ũngĩ waneenie, isu wendekethya ivĩtwe nĩ ĩvinda, yani syĩthĩa nĩsyavetangwa, na twĩvingũa chapter kĩu weta kyeũ kya kũka vamwe na kũneena. Wendekethya kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩ kenda mũuo wĩthĩwe. Ĩndĩ twĩakũnĩe kula ithyonthe, Erastus, na twĩ ateti ithyonthe, we are all politicians. Yes. Na kũmbĩa nĩũngame kĩtaanĩ nasye pole nũndũ wa one two, it's demeaning me as a leader. Nĩkĩ na waneeneie vau? Ndianeenea ngwĩka kĩla kyaw'o kĩenele kwĩka. Ĩĩ. Kwoou mete mbunge, mete executive, tĩkalae nthĩ tũkũlany'e nĩ va tũtiele nthĩa, nĩ va tũkosanĩlye, nĩ kana wĩthĩe nĩtwasyokanĩa na nĩtwathũkũma andũ ma Kitui. Lakini my point yakwa ĩla ngũ-insist nĩ mwene nthĩ ndaka expect kĩla ĩvinda wĩthĩe nĩtũkathĩĩa, tũnanga kĩla ĩvinda yonthe o kĩla kyathũkũmĩka. Mwene nthĩ expect kwaendwa naĩ, kwathũkũmwa naĩ, twasye vaa vathũkũmwa naĩ, tũrekebishe ii, tũtwae kaũntĩ itũ na mbee. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kenda nũndũ nĩsĩ nĩw'aa o kũu kaũntĩnĩ ii sitũ, ũyĩw'a MCAs amwe nĩmekĩwe mũvuko, kũu Masakũ ve MCA nĩkalaa kwa Masakũ, nĩ Masakũ ithaa siasa mbingĩ. Ũyĩw'a ve andũ ma kaute, syĩndũ sya mũthemba ũsu ithĩa, yani kũneenetwe o syĩndũ mbingĩ, ũyĩw'a MCAs nĩmekĩwe mũvuko. No wĩthĩwe kaũntĩnĩ ya Kitui, kĩu nekyo kĩna thĩna na tekyo mũendee no leana nakyo, kĩu kya kũtw'ĩka nĩmwekĩwe mũvuko. No ĩthĩwe nokyo kĩtumĩtwe tũyona kaũntĩ ya Kitui yĩthĩĩtwe na those ngusanĩsyo isu sya mbunge na executive. Ndi sure about kwĩkĩa mũvuko. One thing nĩ ndiamba ũneena ill kana naĩ kuhusu mbunge nĩ survey. Nyie ndiekwa mũvuko. Kwoou ndi sure kana ve andũ mekie mũvuko. But wĩsĩ ve andũ ma pressure ndivyo sure. Ĩĩ, ve andũ makũnanga mbĩ mũno, excess. No molange kũnanga mbĩ, kenda tũthũkũme. Kwenda umĩla nesa. Kwenda umĩla nesa vau, mheshimiwa. Na anyway, twĩ vau. Ve kĩndũ noonie kyumwanĩ, I think nĩ kyumwa kĩvĩtu, ethĩwa ti nyie ngũvĩtya, nthĩnĩ wa ĩseso ya Committee on Appointments, ĩla ĩtongoew'e nĩ Speaker, Majority Leader, Minority Leader na some other members, maithũngũlũla andũ atano ma ala maĩle kũlika nthĩnĩ wa panel ĩla ya kwolota County Attorney, Secretary to the Public, kana County Secretary. County Secretary, na pia Secretary wa Service Board. Service Board. Na noona makũlyo maumĩla nthĩnĩ wa ĩseso ĩsu ĩũlũ wa amũika kũkonw'a nthĩnĩ wa that process. Na nĩw'o ĩvĩo kĩla weatw'ĩka maybe vai andũ ma mũika manasakũwa kũka nthĩnĩ wa vano, mũika nĩ neglected, mũika nũvathiwe. Ta wĩ mũndũ wa mũika, na tonya ũnyuvĩtwe ta wĩ mũndũ wa mũika mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, no twasye kana amũika kauntinĩ ya Kitui mayũkwata mwanya ũla waĩlĩte kwĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui? Kana yaani mayũnengwa ĩvuso, mavuso, opportunities nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kitui. No nasya amũika nĩmonengwa mwanya, nũndũ wasisya ma CEO aingĩ nĩ anarika. No kwĩthĩa ũsu nĩ wonany'o kana gavana nũkũnenge youths mwanya katika serikali yake. Probably ĩnaumĩla visa mũseo wa the composition ya age factor katika nzama ĩla ĩnasakũawa nĩ kana wĩthĩe nĩyeka vetting ya andũ asu atatũ makwendeka. Lakini ĩthyoma ĩmwe yĩtĩwa mwana Mwĩkũyũ. Maybe ala mofrondwa masyĩtwa, maybe a maingĩ no anarika. Kwoou twĩkaa rush conclude twasye kana serikali ya Kitui ũnenge anarika kipaumbele. No ĩtha myanya ĩsu ĩtatũ iusũsw'a no anarika. O tondũ Solicitor General, Solicitor, County, County Attorney. County Attorney, Solicitor, Solicitor wa county nĩ mwanarika. Oh, yeah, ũla wĩ vo, he is my age mate. County Attorney no tevo. County no tevo. Kwoou twĩkaa sembe twasye kana anarika maonengwe myanya katika serikali. Anarika manengetwe myanya, nĩ noteme katika board tofauti, anarika maonengwe mwanya katika ũthũkũmi wa county ya Kitui. So, Mheshimiwa, nenda twambũsya na mwene nthĩ vaa, measya ata, tũkesa ĩthĩa twĩneena twĩ ithyoka. Eka tũsisye maũtũmani measya ata. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩenda kwambũsya amwe katĩ wa maũtũmani maku ala ũendee na kũtũma kwĩanana na kana kũatĩanĩa na ũneenany'a witũ wa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩna MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũtongunĩ nĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, Mheshimiwa Benjamin Mulandi, kana Kĩluma. Ũu twĩ vaa wĩsaĩthĩa nĩ twaneenany'a maũndũ meũkonya ũteti, maendeeo, ũthũkũmi. Kwoou ĩ, ndũsembe vo Facebook witũ Mũtongoi TV ĩmwe kwa ĩmwe twĩ live. Ĩndĩ ũndũmĩe ũtũmani waku vau, maybe etha wĩna ĩkũlyo kwa mheshimiwa kana o woni waku ĩũlũ wa ũthũkũmi, ũndũ ũendee kaunti ya Kitui, Masakũ, Makueni, na kũla kw'onthe ũsyaĩĩsye Mũtongoi TV, ona etha wĩ Embu. Embu kwĩ Akamba aingĩ mũno ngalĩko sya kũya Mbeere South, na ku kw'onthe. Kwoou maybe no ũtavye ũthũkũmi wa ngavana waku ũendee ata, kana ũthũkũmi ũendee ata kĩsionĩ kyaku. Nenda twambĩĩe na mũndũ ũkwĩtwa Julius Keila, easya, "Msalimie sana ma MCA." Nĩ Julius Kauwe kuma Tulia, Kavonge Village, nĩ o vaa Masakũ. Wetawa Kavonge kana Kavonge? Kavonge. Kavonge Village, eh? Kũ nũvesĩ, tiw'o? Ũsu nĩ ũmwe katĩ wa ũtũi, ala ma ũtũi ũwetaa. Andrea Ama Asha, easya, "Nĩ mũvea mũno mũtongoi waitũ, tũmwendete, nĩtũmwendete ithyĩ ma Mũtongunĩ, endeea na kũtũthũkũma mũtongoi." Thank you. Benito Masai asya, "Erastus, ngelesya Honorable Kĩluma sana, nĩ MCA wakwa sana." No ũla Benito Masai, ngalĩko sya Mũtũlu Kangoli? Kangondi. Kangolia. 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 Ĩĩ. Wa Kasululu Garissa, e nthĩnĩ Mbula David onake nĩwatĩĩe. Wa Ũsĩ Kate asya nĩ e nthĩnĩ following live nĩ o vaa Tulia Mũtongunĩ. Alright. Wanjiru Rains asya e nthĩnĩ kabisa. Alfred Katiwa Kongwe asya twĩ ĩmwe, asanti. Titus Mwinde asya ti kũseo, ti kũseo kwĩtĩkĩla mũndũ ta head of a department ena strong allegations as said by MCA. How sure are we that the same trend would be repeated? Ũsu easya, ona mwĩvingũa chapter kĩĩ, mũvingũa kyaũ ĩ? Twĩna ũĩkĩĩthyo ata kana maybe mavĩtyo ala mũnamũkonanasya namo mayĩsyokewa ĩngĩ? Etha nĩngũmũelewa easya ũu. Aya, Dominic Katito. Good morning, Mr. Erastus. Good morning. Say hi to my MCA, Honorable Benjamin Mulandi. My question goes straight to Kangondi Dispensary that has been hanging for years, not operating in. Was there a certain committee selected to look the project procurement? Question number two. Mr. Kiluma, what's your plan about kwa Kisimi? Vetawa Kisimi Junction, road number 3. There are so many rape cases in our area. What are you doing to make sure this has come to an end completely? Just brief as a leader. Okay. Kalu Munyoki, following live nĩ vaa ngalĩko sya Embakasi. Titus Mwinde nĩwasyoka ĩngĩ asya, you should say that hayo tushayaacha, incompetency should it be tolerated? Mheshimiwa, kwĩna makũlyo elĩ very critical, eh? So, mwathani waku. Eka namba ũsũngĩa ũsu wa sipitalĩ wa Kangondi. Ĩĩ, mũndũ Dominic. Dominic nĩasya kana mwaka mũvĩtu katika CLIDIP nĩtũneekĩie mbesa sya kũthooa equipment ya sipitalĩ, na twaprocure equipment ya sipitalĩ na nĩsiĩtwe Kaui, level 4, tweteele tũkwate personnel, kana ĩthĩ nĩtwaĩ twavingũa that facility. Nĩna information kana governor nĩkwĩka mass recruitment ya manurse, nĩ kana wĩthĩe, Kitui County ĩna 34 villages kana location itena facilities. Na Kangondi among the 34. Ũkwĩthĩa nĩ location na ĩna kyaũ, ĩna dispensary. Lakini governor endee na nũkwenda kũandĩka aiiti. Kwoou twaandĩka aiiti, nĩtũũnengwa ũmwe, nĩ kana wĩthĩe nĩtwathi twavingũa Kangondi dispensary. Kwoou ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ma Kangondi location, nĩenda ũmwakisha kana mwaka ũũ wa ũthũkũmi, nĩtũũvingũa na nĩtũũnywa ndawa katika sipitalĩ witũ wa Kangondi. Number two, issue ya kwa Kisimi. Nasya kana ũsesei, kana security twĩ waya nthĩ yenye naku, na it's more of national government function. Nĩũkonania ma chief maitũ, nĩũkonania na police station sitũ. Kwoou, ta mũtongoi, nĩngũkĩlya wasya wakwa na nĩ question vala valikie ũleelu katika ũthũkũmi wa administration. Lakini oou, twĩthĩe itũ ngũnũ ta ene nthĩ, na wĩthĩe nĩtwatetheesya kũsũvĩa syana sitũ na kũsũvĩa ũsesei wa andũ maitũ. Kwoou Dominic nĩneew'a na nĩngwatĩĩa nĩmanye kĩla kĩtendee nesa nĩ kyaũ katika konanĩ kwa Kisimi. Kĩngĩ nĩ issue ya Titus Syengo. Nyie ta mheshimiwa wenyu, Mheshimiwa Kiluma, inyuĩ nĩmwĩsĩ andũ ma Mũtonguni, wasya wakwa ũndũ nailyĩ katika ĩseso ĩsu. Na ĩnongamie ndĩ ĩvĩndĩ ya mũongo to the last minute. Na politics are about numbers, na mbunge operate na numbers. Na w'o ũtotia nzĩa nĩ namba sitũ sya ala manendaa kũlũnga nĩ naendie nzĩ, na syathia nthĩ, weethĩa ala angĩ nĩmengĩvya numbers, na tweetĩkĩla kĩu kĩnaapenie. Kwoou, Titus, nyie ta mheshimiwa waku, nĩnongamie na ũla ũw'o, nongama naku ta mũkũni wa kura, na nongama na akũni ma kura ma Kitui County, noweta injustice, lakini numbers sitũ syasindwa vinya nĩ namba sya ala manasapotea mũthũkũmi ũsu wa kaunti. Kwoou nyie nĩnathambie moko, moko makwa nĩ matheu. Kwoou nĩũkwasya tũsonge na mbee ta kaunti. Ũneeni mũseo, mheshimiwa. Na yu wĩneena inalilikana ũneeni ũna kana o nthĩnĩ wa kyathĩ o kĩmwe, nĩkwatĩ no kĩĩ kĩnavĩtie ĩvinda ĩkũna, kũna maũndũ ma neglected diseases kyathĩnĩ kĩmwe o kũ Kĩtui kĩnatwaiwe. Lakini nĩwĩthĩte ndyĩw'a ĩseso yathela yu ĩno ya kũmwĩnũkya Tangawizi yapĩtũka, nĩnĩthĩtwe ndyona county officials kwa nzĩa ĩmwe maineena ta meũthekeea mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtina wa numbers ila mwaĩ nasyo kũoleka. Ndĩsĩ tũna ũneene ata ĩũlũ wa silikalĩ ya kaunti kwenda kwoneka ta ĩkũthekeea namba syenyu ũndũ syolekile mwaĩ nasyo mwatiwa mũte na namba sitonya kũmwĩnũkya, kana waziri o tondũ mwendekethasya? Ndikwenda ũthi into this thing, nũndũ it left some of us with a lot of bruises. Maumĩsye maingĩ ma kisiasa. Ũw'o ũla ũtatia nthĩa nĩ ambunge aingĩ nĩmathooiwe na masenzya mwelekeo woo na masapoti silikalĩ na matia wĩa woo wa kũlũnga silikalĩ mbungenĩ. Na syo ũsu naĩ mbungenĩ, na weethĩa vala ũla vetawa kwa Speaker's Gallery, vosũĩte ma ministers na ma CEO, na ĩla kĩu kyaapenie mbungenĩ, meethĩwa mena mũyo mwingĩ mũno vyũ, moosherekea flopping ya motion ya impeachment. Kũu Erastus na ala membĩthukĩĩsye, niĩ ndi sure kana ve minsa motũthekeea. Kĩla nĩ sure nakyo nĩ, no, ve ambunge mathooiwe. No mũle expect ũthũkũmi 100% wa mbunge, nũndũ numbers nĩ shaky katika mbunge ya Kitui. Ĩĩ, wasya nĩ shaky, lakini wasya mũnaĩ nasyo, but sya cross. Wa allege that, nũndũ twĩ na ũkũsĩ wa kwĩana, na kana wĩ na ũkũsĩ wa kana ve ayumbe mathooiwe MCAs. Ndi na ũkũsĩ wa kwĩana, lakini ndiũngama kotini nge proof. Lakini nĩnĩsĩ kana ũu nĩw'o kwaendie. Ono. Asu nĩ ateti maneenaa we. Ndenda ũkama kotini aka substantiate, but na nĩwĩsĩ ũu nĩ ũw'o. Wa kwaendie. Mũtongoi TV, Nzomo Kethya Kĩluma, nĩnamwona wĩtwa Pastor Samson Mũtũnga kuma Kabati, Kitui. Kabati ĩ wodinĩ ya kana Ĩ Kawi. Ĩ Kawi. Ĩ Kawi, lakini nĩ jirani. Jirani. Alafu, twĩ vu, nĩ kana tũendee na ũmina. Twĩna ndatĩka 10 tũmine. Nĩw'o wasya ĩseso ĩsu nĩnamũtie amwe menyu na bruises kana na mawũmĩsye maingĩ ma kĩũteti. Tomo ũnakwataa mbau mũtalatala ũsu, nĩnĩsĩ tiwe wothakĩtye mbungenĩ, ĩndĩ nũnokwataa mbau. Do you regret? Nũkwĩlila nĩkĩ ũnakwataa mbau mũtalatala ũsu? Nũndũ wasya nĩmũtiwe na mawũmĩsye ma kĩsiasa. Yeah, do you regret? Nakũniwe kula andũ ma Mũtũngũnĩ na ma andũ ma mbungenĩ, na makũnĩa gavana Malombe, na mamũtũma katika county government. Na no ngũtavye Erastus kana some of the ministers nĩmonene sanzũ, makwasya kana nĩmoleelya moko ũthũkũminĩ wa ward sya MCAs ila ina support ya impeachment. Na tũnonie nginya twendee matinga makuma ward-inĩ ila ya MCA kũsupport impeachment, moto wa ward-inĩ ya MCA ũla support impeachment. Kwa hivyo it has been talked by some of the ministers. Na nyie nina ũkũsĩ wa nĩnonete ngania na ngania moonene makwasya kana meethũkũma, mee develop ward sya ala mana support ya impeachment ya minister. Nenda kwasya atĩlĩ, Malombe nĩwakũniwe kura Mũtũngũnĩ, na Kĩluma nĩwakũniwe kura Mũtũngũnĩ, na ithyonthe twĩna mandate ũthũkũma andũ ma Mũtũngũnĩ. Malombe ndakanzũkũme nyie Kĩluma, ĩndĩ athũkũme andũ ma Mũtũngũnĩ ala mamũkũnie kura. Nyie ndikwenda ũthũkũmwa ta mũndũ individual. Lakini andũ ala makũnie Malombe kula. Serikali nĩ ya Kitui, nĩ itũ ithyonthe. Nĩtwamemanzie. Nĩtwakambenie mzee, na nĩtwamũkũnie kura. Kwoou ministers syake ithũkũme andũ onthe ma Kitui County, irrespective of whether the MCA supports the governor or not. Otherwise, we all support the governor. Lakini vitisho sya twĩĩtema malelũ, twĩĩka ata, nũndũ mwenendaa kumya minister, hizo ni vitisho baridi. Na ene nthĩ nĩmene kĩu, na makakunĩkĩla twatũma mbungenĩ ya Kitui, wendie kwĩka ata. Nĩmesĩ Mheshimiwa Kĩluma mamũtũma mbungenĩ, nĩwendie ũtetea kyaũ, haki yoo. Kwoou twaĩ 2027, Mũtũngũnĩ alea ũthũkũmwa, nĩmesĩ nyie ndina kĩndũ kya ũthũkũma. Nĩmesĩ wĩa wakwa nũtwaa proposals mbungenĩ nĩ kana governor a implement. Kwoou ene nthĩ nĩ oĩ, nĩ asomu, na nĩmesĩ wĩa wa MCA nĩ kyaũ. Ndiũkũlya ma ministers meva, anyway, maybe ũkenda ũwete, no ũwete ĩla wĩna ũkũsĩ. Lakini nĩsyoke ĩtina vala twambĩĩie. Kau waweta nĩvo ngwendaa ũkũkũlya. Ndikwatany'a na kĩla twambĩĩie. Nĩkyo kĩtumi ndwambĩe, nĩkwĩe nenda twambĩe na ũthũkũmi. Ũndavye Kitui mwendee ata wodinĩ yaku Mũtongunĩ, nũndũ nĩvo nĩngĩ ndũ represent andũ ma Mũtongunĩ wĩ vano, na nĩngĩ ndwĩkalaa mbungenĩ kũsavwa andũ ma Kitui onthe. Ngewa ya ũthũkũmi. Wangelesya kana ngewa ya miradi, kyaũ, kyaũ, na no kũlya miradi ĩla mbĩke, ĩla mbĩke mbene. Nethukĩĩsye ĩla mbingĩ nĩete mbĩke. No wĩthe kĩ ngalĩko ĩla ũĩ ya kũlea, perceived kũlea ũkwata mbau ũthũkũmi wa governor. O tondũ amwe mekwasya nĩngĩ ta those ministers ũweta. Mekwasya kana maybe ward ila MCAs moo manalĩlwa ũkwata mbau, kana manakwata mbau kwĩnũkya kwa Tangawizi waziri, mayĩtha meithũkũmwa. No wĩthe ward ta yaku ĩletwe ũkwata ũthũkũmi mwĩthĩanu nũndũ wa mũũngamo waku wa kĩsiasa mbungenĩ ya Kitui? Mũndũ ũkwĩtwa Onesmus, nĩtwĩkĩaa mbesa katika miradi. Ũũ nĩ Erastus. Erastus, sorry. Onesmus e reporter. Reporter Kitui. Reporter wa Kitui. Nĩtwĩkĩaa mbesa katika budget. Na vethaa mbesa imwe sya project ikate ya cross the entire county. Ta isu ũkua sya roads grading. Nĩtwĩkĩte mbesa sya kũtema nzĩa kilomita 70 kĩla ward syĩ 40. Ve mbesa isu ngua ngũta sya CLIDIP. Nĩtwĩkĩte mbesa sya ũthũkũmi wa kĩla village a single project. Lakini vena mbesa ingĩ syĩthaa katika ministries. So kwĩtha minister kana CEO ena wasya project ĩĩ ĩthi va. Kwoou nyie ndiasya kana Mũtongunĩ ndiũthũkũmwa, nũndũ kĩu tũkĩneena o mwaka wathela. Kwoou twĩna 6 months sya ũsyaĩĩsya ũthũkũmi wa executive katika Mũtongunĩ ward, na nyie nĩna mũĩkĩĩo kana Mũtongunĩ ward nĩkũthũkũmwa. Ĩĩ. Ngavana witũ we nĩ mzee ũte maũndũ maingĩ, na nĩwĩsĩ syana syonthe nĩ syake. Na syana syaĩle ũkũngũlany'a. Kwoou nĩwĩsĩ kana nũtũsyaĩte, na atũsyaĩte twĩna different characters. Kwoou ndikũ expect ngavana witũ mũnenge ndaĩa wĩthĩe nĩwakwata mbau kĩndũ kĩu kya ward sithũkũmwe selectively. Nĩnĩsĩ kana nĩtweteele mataa katika soko sitũ, soko wa Kalambya, soko wa Tulia, soko wa Mũthale, nĩtweteele kyoo kya kanzũ soko wa Tulia, na maũndũ aingĩ ala tweteele mathũkũmwe nĩ different ministries katika government ya Kitui. Kwoou kwa oyu ndiasya kana Mũtongunĩ in bad books of record. Nũndũ ngavana nĩ mũndũ mwele, nĩ mũndũ mũsomu, na nĩ mũndũ ũtetĩkĩla kĩko kĩu kya ward ithũkũmwe. Maybe manakĩtaa tũtishia, nĩ kana tũ support. Mwekana na kĩu mũna. Ĩĩ, twekana na kĩu. Kwoou twĩka kwetela twone. Yes. Minister asu weta. Let's wait. Meana ata? Ala nyie nĩwĩra kũtũ kwakwa, they are about three. Kũtũ kwaku? Yeah. Ũmwe ũndavya one on one. Okay, ĩvinda no yĩsa ũvika. Ũtũtavye asu na kana tuone kana no ngakwĩtwa vaa ĩngĩ. Twekiwa yĩ, endelea kwĩkala nthĩ no tũtavikĩte 2027. Tuone ĩngĩ twĩkasisya nthĩnĩ wa myaka ĩsu kana kĩla watavaw'a nĩ ĩtĩsya ĩ, kana nĩ kyaũ, nĩ kenda tũmanye ĩ. Mo maminista ma Kitui, na ũkoka na ũkũsĩ nũndũ tũkamaweta. O ĩndĩ ena wĩmaweta nũndũ ndina ũkũsĩ. Na nĩw'o nakuiwa nakyo mũndũ wa mbee. Lakini no ngwatĩanĩa na maũvoo asu nĩmanye who are those ministers asu meotĩsya. Na nĩwĩsĩ minister methaa maandĩkĩtwe nĩ governor. Minister ethaa orotĩtwe nĩ governor. Na appoint. Na yũka mbunge, mũimũvĩtũkĩthya. Na etha ve ona vitisho sya mũthemba ũsu ĩ. Twĩũmanya. Twĩmina. James Kĩthiki, ĩ James Kĩthiki waandĩka kyaũ? Waandĩka P, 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 P nthei vaa. Ndwĩmaanisha ata? Kana kana koosa simũ. John Mark Makau, dispensary ĩla yĩ Iiani Primary ĩketha operational ĩndĩ? Thibitalĩ ya Iiani yaakwa nĩ county government. No structure yakiwe nĩ Japanese Mawetũ University School ya Iiani. Na ou nakwĩa, twende na ũsembany'a tũkwate at least a dispensary in all the locations. Kakiani, Iiani Kakiani location. Na already twĩna health center Kakiani. Kwoou maybe Mark, give us time, twambe kwĩkĩa Kangondi ndawa na other locations ila itena sivitalĩ. Then from there now, tũkakunĩkĩla kũla kũngĩ kũkwenda kwongelwa nĩ kwĩva. Kĩthũku no ngwĩe kana ministry ya ũiiti Kitui ĩkuĩte more than 30% ya total budget. Na tũnamĩnengie billion 4.2, 4.2 billion out of 14 billion. Kwoou ministry ĩsu ĩkuĩte mbesa mbingĩ na nĩ ĩndĩ no strain nũndũ wa kũĩva athũkũmi. Kwoou twĩamba kũvingũa facilities everywhere tũkemwa nĩ kwĩ run. No tũthũkũmie na order. Thank you. O vaa vetwa Ũkũnĩ kana nĩ Ũkũ? Ũkũnĩ. Ũkũnĩ. Ĩĩ. Ũkũnĩ, Ũkũnĩ. Ĩĩ, Ũkũnĩ. Oh, o vaa Ũkũnĩ, listening, ngũlĩsye mheshimiwa ĩ, borehole ya Ũkũnĩ yaendie va, John Mark? Borehole ya Ũkũnĩ nĩnonie minister last week, minister wa kĩw'ũ, na ambatha kana borehole ya Ũkũnĩ ĩkũtonywa. Kĩthũku nĩtwekĩte 140 million katika mũvĩa wa kĩw'ũ, nĩ kana kĩla ward ĩtonywe ndovoi na ĩkwĩkwĩpĩwa. Nĩtwĩneenea budget ya last financial year. 2024, 2025. 23, 2024. 2023, 2024. 2024, 25, sorry. Ĩla yendea na ũtũmĩka ũyũ. 2024, 2025. No. Yeah. Yes, yu ĩngĩ. 2023, 2024. Na nĩtwekĩte mbesa, nayo kĩtumi, nyie naendie mbungenĩ, naĩtie nyamũ ĩtawa statement. Nĩtavw'e progress ya boreholes sya Kitui County. Na ĩla minister wookie wa kĩw'ũ, aete report ya menzete borehole 12 peke yake. Kũve na boreholes 28 by then, itaĩ mbinze. Kĩu no kyaumanw'e na komiti ya kĩw'ũ kũthi kũthũima borehole ĩla ĩna issue kũla Athi. Kũu ii nĩ kwonany'a kana nĩnendee na kũatĩĩa progress ya borehole ya Ũkũnĩ. Na minister, Waziri Ngunda nĩnamũneenisye na ambĩa very soon nĩmokĩte matonye ndovoi ya Ũkũnĩ. Kũu it is in progress, na I'm hoping andũ ma Ũkũnĩ monywe kĩw'ũ kya ndovoi yoo. VJ Vince, kethya mũtongoi witũ kũũ Mũtongunĩ aunĩte syĩndũ good. Thank you, thank you, Vinny. Kwaku. Mheshimiwa, naona saa 3 syavika. Tũkaminĩa vu twĩ sawa, twavika vandũ. Sure. Ĩĩ, yu mwana ũngĩ wavingũka ĩ. Ũkoka ũtũtavya ũndũ mwendeee. Lakini metho maitũ me vau Kitui mũno. Nginya tũkunĩkĩle kĩla kĩendee. Twaĩ twaendeea na ũtavya mwene nthĩ. Kũu mwene nthĩ, ĩkalaa o vaa Mũtongoi TV. Wĩsĩ nesa no vo ũkwataa maũvoo onthe meũkonĩa ivalo sitũ, itembeta itũ ya Ũkamba. Kĩla kĩendee kauntinĩ sitũ syĩ itatũ, ndũema ũtavw'a, na ĩkyo kĩtumi kĩla wa kelĩ na wa kana nĩũkaa vano na atongoi kĩvathũkany'o, twĩũka twĩneenea maũndũ ma kaunti sitũ na nthĩ yitũ ũndũ ĩendee. Ũmũnthĩ nĩendaa mũno mũno tũneenee ĩũlũ wa maũndũ asu twaneenea na mheshimiwa. Mheshimiwa, twĩmina ndeto syaku sya mũthya, na maybe ketha ve kĩndũ ũrenda ũneena kya national issue, our region, anything ũtonya kũneena ta wĩ mũtongoi, twĩmina. Nganamba ũsyoka Mũtongunĩ nasye kana katika village syĩ thanthatũ, nĩtũvanĩĩe kũminĩa sivitalĩ wa Yalatani Dispensary, maternity ward ya Kawanĩ ya Stoli. Nĩtũvanĩĩe kũvingũa nzĩa yumĩte kwa Mũtũnga kwĩsĩla Kololo, kũsyoka kĩĩmanĩ, kwa Mũtũnga, kĩĩmanĩ kya kwa Mũtũnga na kũi Kololo, village ya Mĩthinĩ. Nĩtũvanĩĩe kũ rehabilitate na kwĩkĩa solar ndovoi ya Mwangya, location ya Mũtongunĩ. Nĩtũvanĩĩe kwĩkĩa solar ndovoi ya Kĩtundumo, location ya Kakĩanĩ, na tavanĩĩa kũvingũa nzĩa yumĩte Mũsengo kũthi Kaumonĩ, kũthi junction Mũsengo. Kangondi, nĩtũvanĩĩe kũvukũsya mũnanda wa Mũthale Athi Dam. Kwoou ene nzĩ ma isio isu meteele those projects before mwaka ũthele. National wide, nĩende kwasya nĩvikie ĩvinda ta mbaĩ ya Mũkamba tũsisye ĩtina na twĩkũlye nĩ va twavalũkĩle. Na nĩmũkũlya Akamba ala mwĩmbĩthukĩĩsye, mwaka ũkĩte wa 2027, tũsapoti Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na kwĩthwa nĩwe na kyeni, nĩ kana wĩthĩe nĩtwalũngalya ũthũkũmi wa national government. Twĩ na kura mbingĩ, Akamba, twamba ũkũnĩa Kalonzo support, nĩ kana wĩthĩe mbaĩ ingĩ nasyo nĩsyoona nĩtũkwete mwana witũ, na wasyoka support. Tiamba support, twa support Kalonzo. Kwoou nĩmũkũlya onthe twie our differences nzĩ sya aĩ Kalonzo nĩ mũthũku, Nĩ mwana, na mwana osa ũndũ ũilyĩ. Ena kĩmia, osa omiswa na kwĩwa twendee na mbee. Kwoou, ĩla Kalonzo ena maweku make ta mũndũ, let's forget about it, let's focus on 2027. Thank you. Na nĩ mũvea andũ ma Mũtongunĩ nũndũ wa support yenyu, kũngũnĩa kura, na mwendee na ũndw'ĩka nĩ kana nĩmũthũkũme ta MCA wenyu. Nĩmwendete mũno, nĩmũvoyaa, mboyei tũtwae Mũtongunĩ na mbee. Thank you. Mheshimiwa, ũtanamina kabisa, ndeto ĩmwe kana o ilĩ kwa atongoi onthe Ũkamba. Nũndũ nĩwasya kana Kalonzo akwatwe mbau, but nĩtwona nũmeũkusya ngalĩko ye, mayasya iye ndatonya, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ndeto ĩmwe kwa atongoi onthe. Kwa atongoi onthe ma Ũkamba, atongoi ma kĩsiasa, atongoi ma kanisa, na atongoi ma opinion shapers katika ilio sitũ, wĩtano witũ ta mbaĩ ya Mũkamba nĩtũtũngĩanĩe wasya vamwe, tĩkĩe kura sitũ kĩkavũnĩ kĩmwe kya Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, na aũme mbaitũ, atongoi wenzangu, ĩvinda nĩvikie ya wasya wa Mũkamba kũvika. Nithyĩ tũkũkĩlya kĩvendela kya Ũkambanĩ ta atongoi ma Ũkambanĩ. Kwoou nĩmũkũlya ndongoi sya Ũkambanĩ vala syĩ, twiĩe nzĩ differences sitũ sya kĩsiasa na tũũkwata Kalonzo kw'oko nĩ kana wĩthĩe nĩwapeperusha bendera ya ũsumbĩ ya Kenya 2027. Thank you. We, andũ ma Mũtongo nĩ mamwata. Mula Kenya, ndyĩsĩ nĩ Mula kana nĩ Mula, asya kethya mweshi sana. Ũsu nĩwavikĩsya ngethi, aũtũma ngethi. Titus Mwinde asyoka akasya, "My mwesh, other parts of the country are doing wonders in rural electrification. Can you talk about this, please?" It's a thorny issue to Lasit as members of Kitui West. It's an emotive issue, issue ya stima. Na nĩkũlyo our MP kwa unyenyekevu ajaribu atũmanzĩe transformers ya connect kũla kũte stima. Erastus nĩ ũthũku mũno, myaka 60 after independence, ũkwĩthĩa mũndũ akany'a kataa kala kekĩawa, kala kotambi, ti ũkĩsĩ? Kĩni tambi. Ĩ, kala kekĩawa mauta ata. Ĩngũlya MP witũ akũnanga mĩango mũnangango, nĩsĩ nĩwĩkĩte bidii, ekĩange bidii nĩ kana wĩthĩe isio sitũ nĩsyetha na stima, na ene nthĩ nĩmeew'a mũyo wa kũna kura na wa kũĩva tax katika serikali itũ ya Kenya. Thank you. Twĩvika vau yu. Ti mũvea, Kĩluma, nũndũ wa kũka. Ũkethany'e Kĩtui wasyoka. Thank you. Nĩsĩ mwĩ recess. Ndĩ mwĩ ũsyoka mbunge kyumwa kyũkĩte. Aya, mbee wasyoka kethya ũtongoi wa mbunge ĩsu. Ngethesye Speaker Kinengo na atongoi ala angĩ onthe. Kinengo tiwe mũtongoi wenyu nĩngĩ mbunge. Nĩsĩ mwana wetawa Kaviso. Dennis. Mwana mwenyu ngũmũmanya. Mũkũni wa kura. Yes, Dennis nĩ wa Kitui West, eh? Yeah, Mũtonguni actually. Ah, wa Mũtonguni? Ndesa ndavika nĩ wa Mũtonguni. Kaviso tauma vaasa nake. Wa mwana mũgethi mũno. Nĩ mũlai. Aya, na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ watambania naitũ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩthĩane mwendonĩ wa saa 7 kamũndĩlĩ ngũnengelelye maũvoo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, tiwa nesa mũthenya wa kwaĩla.